Buintear leat as an gabháil in airde, chun seileadh áil ar an sliotar, agus é ag teacht cogat os ceann de cheann. Ná bhí ag cúbláil an sliotar. Cosan lámh an sliotar. Ceasnaíonn technic eile le bhreith ar an sliotar isteach de chlíomhach. Nuair atá an sliotar ag tite an cogat, go raibh buin úsáid as an technic seo. Ligean nús I do chlíomhach deas ré é.